Ndinengxaki endinayo njengoba ndibhalele kuyo, ndifuna ukukhonfesa kusisi wam endizalwa naye ndabulala umntanakhe. Bendingathi ndisebenzele emkhathini yonke le minyaka egqithileyo, so ke ngoku njengoba ndibhalele kuyo ndicela nindincedise ndikwazi ukuthetha naye sixolelane. Umntwana ndamtya esesiswini, bendiphila ngegazi. Sisilisa, ngikuzwa kahle ukuthi niphila ngegazi. Lezi ngane benizenzani lezi ngane zithathayo lezi ngane lezi? Bhuti wami, aba bantwana njengoba besibathatha besebancinci bebebangamadimoni astrong emkhathini. Abantu ecaweni besebenza bangamameli, bathethe kuthethwa, bahleba abanye. Aba baphatha izibhamu ke besebenza bahlale benukelwa ligazi. Umntana akho ndambulala. Kodwa uNkulunkulu wami, Tete wethu. Sanibona babukeli emakhaya, kumakhaya. Lo ukhuluma noSibhakabhaka, Sibhakabhaka sakwangiye. Sibhalelwe ngusisi wethu lapha kwaVumani Film. Uthi uzosichazela udaba lakhe olubhlungu kakhulu, afuna ukuligonyuluka. Yes, kodwa sova ngaye. Ngusisilisa ke lo usuka Shepstone. Sisilisa uyosichazela kabanzi, usinabise kabanzi ukuthi yini indaba yoba ubhalele lapha kwiVumani Film. Sisilisa uhlaya intro nje. Molweni kwiVumani Film. Ndinengxaki endinayo njengoba ndibhalele kuyo, ndifuna ukukhonfesa kusisi wam endizalwa naye ndabulala umntanakhe. Bendingathi ndisebenzele emkhathini yonke le minyaka egqithileyo, so ke ngoku njengoba ndibhalele kuyo ndicela nindincedise ndikwazi ukuthetha naye sixolelane. Umntwana ndamtya esesiswini, bendiphila ngegazi, kodwa ekhaya bebengandazi uba ndingumntu yonke le minyaka, bebebona umntu onormal. Yes, Sisilisa, ucaba mhlawumbe ngawuphathe kanjani umndeni lento leyo, because kudala uyifihla isikhathi esingakanani le ikudla ngaphakathi, yabona isikhathi singakanani isikhathi uyilethe ngaphakathi kuwena, deske uze ehlelweni lethu ukwazi ubhoboke ngaphakathi kuwena. Oh bhuti wami, kudala umntana ngoka-2014 and kudala wayegula ndimbukele, nami yayingekho into endandingayenza kuba ndandisebenzela emkhathini, and ngexa kufanele uriche itarget ayikho into ongayenza. So ke ngoku ifamily andiqondi uba izobaphatha kakuhle, andazi, andiboni mhlawumbe lusuku lwam nje lokugqibela namhlanje ndiphila bangandibulala nondibulala kuba ifamily yam ayivisisani. Sisilisa, sithethe sibeke, ngaba ukhona mhlawumbe umuntu ubukwe mhlawumbe wambamba ecaleni wathi kumtshela lo daba noba mhlawumbe watrusta thina kwiVumani Film ukuthi sikwazi ukuhile ukwazi ukubhoboka ngale ndaba? Mna bhuti ndiyaziphilela, andinatshomi, andina-boyfriend, akho umuntu endiclose naye, ndingulo mntu ndinguye. Abantu abayazi ukuba kutheni kanti ndiphila le mpilo. Bendiphila ngegazi ke yonke le minyaka. Abantu abaninzi bebandifuna nabantu endandijola nayo, most yabo nje bonke izinto zabo bezingahambi kakuhle. Once umuntu wajola nami nje uba nayo ingxaki naye. Kule mpilo bendikade ndiyiphila, abantu bendibacaphukela kakhulu ngabefundisi. Kuwesa befundisi ba-powerful, ngabona bendibawisa nje iphele kanjalo into yabo. Abanye bayarape, abanye bayabulala, abanye bayasela, bebesenziwa ndim yonke loo nto. Enye into ke bhuti Sibhakabhaka endiyicelayo nendifuna undincede ngayo, besibulala abantu abaninzi, andazi noba bangaphi abantu esesibabulalile. Abantu abathandanayo besibabulala, senza umuntu uba makahlatywe indoda yakhe abhubhe. Abantu abacawayo, umuntu simenze nje izinto ezinobudimoni nje ecaweni, a-endaphe seyesikwa. Futhi ke ngoku usister wam lo, umntanakhe samthatha esiswini ena-7 months, but yena wayengayazi loo nto. Uhambile ixesha, mhlawumbi umntana isisu saphuma seno 9 months kanje.
kwabe kukudala samthatha bhuti. Enye into ke bhuti ebesiyenza kakhulu ukubulala ngengozi. Uyabona abantu be-long distance most of the time. Besihamba ke sibe baninzi umuntu ayoma kwibhoda ngebhoda ethile. Xa ufika khona apho umuntu uzofika umozelise okanye xa ezotshayisa ngemoto yakhe uba ngathi kukhona into edlulayo noba idonki noba yintoni nje xa ethi uvula amehlo nje bebesozela seyihambile imoto tshayisile baphele lapho ke bhuti abantu. Imukeli kubi kakhulu lokuze ngakho studio sethu kodwa sokusiza. Bekungafiki uNembeza ngana kwethu kufika uNembeza sesilisa ukuthi lo muntu lo uyondla unengane. Bengake kufike lo. Sicela usibeke. Hayi bhuti bendingenalo usizi. Bendingenalo and nami bendingazenzi. Izinto ezininzi uyabona bhuti xa usemkhathini uphila kwelinye ilizwe ucingela umuntu uzicingela wena. Igazi ke bhuti pha iyona nto esisebenza ngalo libalulekile. Sitya lona uyabona xa sofuna igazi u-desperate for ela gazi besiphila ngalo ungenza noba yintoni ukuze ulifumane. So yilento bendinje xa ndisemkhathini naxa ndilapha emhlabeni akufani kwehlukile. Andikho normal ngase ndisho xa ndisemkhathini ndiphila kwelinye ilizwe ndiphila komnye umhlaba xa ndilapha ndingumuntu. Mbukeli niyazwela usisiyagadla ufuna simhlanganise no sisi wakhona ngabantu mhlamba abahlalisana kanjani ekhaya mhlambi yabona udesk mhlamba udesk mhlamba ufuna ukubhoboka yabona umuntu omngakanani omncane umuntu omkhulu mhlawumbe uthi usithathe usibeke. Sihlala sibabini ne brother yami but ke yona ke ayihlala endlini abazala sisenabo. Into ebisinika ipressure kakhulu ndide ndenze zonke izinto ndizenzayo. Besine target ngeveki. If awuyireachanga itarget or awufumananga nto ubuvela ubone nje iskin siyatshintsha yaxobuka ingathi uyinyoka like ukubone la iskin senyoka xa siphuma ubuvela uphuma izinto ezinjalo nje ungabikho right ungaziva befana. Andithi siphila ngelagazi xa sawungalifumani nje awubikho right. Kwa iskin sami nje bese sitshintshile abantu sebexakile bakwenzeka ntoni yabo. Izinto zami seziqala ngozingahambi kahle senibona nami ngathi sendizovela ngoku impilo endiyiphilayo. So into eyandenza ndenze yonke lento kusisi wami ilist yami yayishota and abanye abantu bese beyireachile itarget ngokusendim lo under pressure. Ndaqonda uba hayi vele ukhona umuntu xa usebenza lo msebenzi bendiwusebenza awunandaba nomuntu noba yifamily noba yintoni kuba kusuka ungaziva usebenzela pha emkhathini. So ke ngoku sithatha kakhulu abantwana sebengathi bako 7 months sisebenze ngabo ke bhuti. Besithanda kakhulu ingceku sithathe zona umuntu simkhuphe elizwini lenkosi simfake kwezinto zenyama. Athanda amantombazana noba umuntu angalala namantombazana ayi5 ngosuku kodwa bengalungi ukuhlala nje engenzi into. Aphuma sisela utywala enze zonke izinto ezenziwayo ngabantu benyama abangakholwayo. Besithanda kakhulu abefundisi umuntu simgqiba amandla okuthandaza awo izinto zehlabathi angabi nandaba nje necawa angamameli angabi nawo amandla angenzi yonke into bekade yenza ecaweni. End up ke ngoku seyihamba utywala ethanda amantombazane watshintshanisa. Uyabona bhuti kwezi conferences inkulu kulapho besibafumana khona abafundisi aba powerful not abefundisi nje. Umuntu simthathele yonke into anayo athi uyaphuma ecaweni nje se-week abanye barobha abantu imali babe zizicams yonke lonto. So ke sisebenzile bhuti kakhulu ngabefundisi andifuna ukuxoka. Abantu ecaweni besebenza bangamameli bathethe kuthethwa bahleba abanye bafone ngokusecaweni ungazi noba kusecaweni noba wenzeka ntoni batshintshe nje abantu benza izinto ezifana. If umuntu ke ngoku uyathethwa kuyathethwa naye kumfundisi wakhe umuntu ancama uyiyeka icawa angafuni ukumamela yonke lento yasecaweni nemithetho yasecaweni
Yo hayi shame abantu bebezinjubaqa bekunzima bhuti bekunzima kakhulu. Sisilisa sicela usithathe usibeke ngaba nitargete benitargete abefundisi only. Abantu ebesibatargetile bhuti wami ingase ndisho ndithi ngumuntu wonke nje okhona. Umuntu otshadileyo yabona abantu be-white wedding besibathanda kakhulu. Iitshomi zami zonke ezasemzini zaphuma. Into besiyenza siyafika singene ngakwindoda singene ngasemfazini. Indoda ngoba iziphethe kakuhle cawe right sizoyenza uba mayikhangela amantombazana ingene kwi-social media iziposte yenza izinto nje ezingacacanga ezingafani nayo. Siyenza uba mayingabi namdla phaa kumfazi wayo apha endlini. So ke ngoku umfazi yena uzoqala benemudzi angabi namdla wendoda athanda ukulala. Yonke nje besithatha yonke into eligugu kubo sisebenze ngayo. Abantwana abancinci besibenza ke bona ke bazula apha esithubeni. Uyabona abantwana basebancinci bafunda grade 4 ubheke ezantsi. Ngabona abantwana besibenza eyintombazana besibenza bamathanda amadoda. Oyinkwenkwe besimenza ba mathanda amantombazana benza izinto ezifana nje abantwana ungayazi babayibone phi kanti sithi esifike safaka umoya wethu omdaka pha kuba abantwana batshintsha. Abantu abatshadileyo uhlobo besibasebenzisa ngalo yabona ixesha la late sebebuyile vele osebenzayo uyabuya endlini. Indoda sizoyifaka lo moya wethu omdaka but bona bazazi basiyabasebenzisa. Umuntu uzohoya ifoni adikwe ngumfazi wakhe nje angabisaba namdla wakhe angabi nalo nje nexesha omnyazibuzi ba wayiboneni baxabane kube yilonto indoda ichithe imbethe endlini kungabi mnandi nje bhuti. Umfazi ke yena into ayenzayo uzoenda apha seyojola ngaphandle abanye bebemitha umuntu angazazi bomithe phi kube yilonto abanye babulawe ke ngoku kwabanjalo ke bhuti. Sisilisa khawusithathe usibeke ngaba ngusisi kwangempela nalo wenzeka so kuyena. Bhuti ngusisi wami ndizemva kwakhe. Sisilisa ngikuzwa kahle ukuthi niphila ngegazi. Lezi ngane benizenzani lezi ngane zithathayo lezi ngane lezi? Bhuti wami aba bantwana njengoba besibathatha besebancinci bebebangamadimoni astrong emkhathini asebenzayo. Apha ke ngokwemhlabeni apha enyameni uzongamameli enza izinto nje ezingacacanga angathandwa abantu xa ekhula ngokuyekhula. Uba intombazana ibiba ne-relationships zo 2 days 3 days inganandaba nje ingenanhloni ngomzimba wayo. Umfana bezula apha esithubeni abanye bengamasela benza yonke lento ingacacanga pha ngaphandle. Abazali ba-end up sebemncama nje basokugcola abantwana apha ezitratweni nje. Bonke bayasetyenziswa nabo bazithandeli. Aba bantu baselayo besibasebenzisa kakhulu nabe kwezindawo bonwaba kuzo. Umuntu besimenza ba senze ba intombazana ethile siyibonileyo apha sayichonga isebenzele thina ngoba ethini siyayithatha le ntombazana njengoba ifuna ngabafana bobabini bavume bobabini abafana bayo. Emva koko xa sekunjalo xa sekuthiwa kuyahamba ke ngobazolwa ngayo bagwazana okanye nentombazana bayilimazi ibhubhe. Umuntu ophethe ubukhala into ezifana nemela nje ebeyihlaba intombazana okanye bahlabane bengabafana bodwa. Aba baphatha izibhamu ke besibenza ba bahlale benukelwa ligazi. Hey bhuti ininzi into besiyenza ininzi. Kungasaphandle nje ndiyichaza lento. Amantombazana amanye umuntu uzothi eyothengisa ngomzimba pha kule ndawo kuselwa kuyo. Mhlambe bambange bobabini bamfune bobabini babulalana. Ibisenzeka bhuti wethu into eninzi pha kwenzeka umuntu kubhubha into engapha ko15 ngosuku. Xa sesifikile besisebenza bhuti uyabona ngeweekend besisebenza kakhulu besingadlali. Enye into besiyenza bhuti umuntu ebekwazi ukumitha 9 months
xa seyobeleka alunywe nje normal njengabanye abantu. Xa seyobeleka ungabikho mntana esiswini. Besithanda kakhulu yabona abantwana abancinci o7 months. Bebengalungi ixesha elininzi abantwana ngela xesha lethu. Bebebhubha. Bebengalungi nje bonke. Yabona endaweni yami bendikhulele kuyo bayayazi. Bekuhleli nje kuyangcwatywa abantwana, kuhleli nje kuyangcwatywa. Oseyilungile uzohlala 2 days, 3 days abhubhe. Into ebesidila ngayo kakhulu ke bewungabantwana. Besengathanda ukubona konwatyiwe nje emizini. Besengathandi kuhleli nje kuyakhalwa. And bengingengumuntu othukayo mina. Xa kusenzeka into nami ndiyalila njengani kanti ndiyayazi. Abantwana abancinci bhuti besibathatha bayoba ngamadimoni emkhathini. Umuntu ebekwazi ukumitha mhlawumbe o17 months o20 ahambe bonke ogqirha kungafunyani ba yintoni ingxaki. Kanti thina into esiyenzayo siyambopha, sihambe siyombopha. Into esiyenzayo thina siyambopha, sithathe yonke lento yakhe siyombopha le ezantsi emilanjeni kule ndawo utha kusenxanxasina ndiyani noba niyayazi na. Simbophe kuloo ndawo ke noba ngathandaza noba ngayaphi akho nto izomnceda. Kuba ngathi kuzoncedakala noba ngaye emaqhweleni noba ngayaphi angancedakala end up esebhubha omnye. Khona abafundisi ke abapowerful kakhulu. Abanye ebebenganceda lento ngabefundisi baphiweyo bhuti. Yabona abefundisi baphiweyo. Kube khona abake bathenga amayeza nespirit umuntu efuna uba abe nebandla elikhulu. Besibathanda kakhulu yabona izicawa zinabantu abaninzi abantu abatsha. Ngabona abantu ke besibafumana phaa ecaweni kwaba befundisi banjalo. Umfundisi wenyani bekungulo mfundisi uphiweyo besitshisa ke yena akho nto besikwazi ukuyenza xa kukhona yena. Kodwa aba bathengayo bafuna ukuba powerful nje. Ngabona besifika singene lula kubo sibatyhafisa. Baphelelwe ngalamandla wabo. Bhuti kulombuzo wakho busowubuzile uba ndaphuma kanjani kule mpilo yami yasemkhathini. Ndaya ecaweni sasiyosebenza. Kwakukhona ipasi ke enkulu kwenye icawa endingazoyibiza. Umfundisi wakhona sasiye kumfundisi wakhona in fact. So safika kula cawa sathi basingene phaa ebusuku ngeli xesha icawa seyishushu nyani. Thina bhuti uhlobo besistrongo ngakhona besingenaxesha lacawa yoba umnikazi wayo upowerful or unjani besimuwisa qha. Ngalamini ngebhuti ngasendisho ndithi kwakufike usuku lwami kulamfundisi. Inoba kwakufike usuku lwami kuba saye safika sangena umfundisi wakhona xa iqala ukungena phezulu eqongeni ashumayela ndizive ndiphelelwa ngamandla. Ndava ba ingathi asendimi qha ndaqina. Kule cawa ke sasiye kuyo siyowisa khona umfundisi wathandaza kakhulu. Hey bhuti unamandla lamfundisi. Ndahamba ndawa andithi sasiserufini phezulu ndayowa phantsi waqhubeka wathandaza. Ndangathi ndiphelelwa ngamandla. Ndandithi ngalamini ndiyafa. Ndavuka ke wabe ndithandazela. Ndandithi xa ndithandaza ngoba ngisasebenza emkhathini ilizwi lingaphumi xa ndithi ndifuna ukuthandaza. Nami le mpilo besendingasayithandi ngoba nje izinto bezisenzeka nakum besendizibona uba andazi noba ndingumuntu ofileyo noba ndingumuntu onjani. Kodwa besendingasayifuni le mpilo ndingazi uba ndiyoze ndiphume kanjani. Umfundisi waphaya ndabe sendiconfessa ukuba kwenzeka ntoni. Umfundisi wandithandazela ndaguquka. From that day ndaba ngumuntu omtsha intombi enoYesu till today. Into endiyicelayo kubhuti wami njengoba sendisichazile istory ndicela sithethe nosisi wam nefamily yam ndikwazi ukuxoleleka kuba ngoku elikholweni lwam andikwazi ukukholwa ndinemfihlo engaphakathi eyalento
Kodwa uThixo emhle emkhulu ndiyathemba uba uzokwazi undixolela kuba wafika kum uThixo ndiphila le mpilo wandikhupha kuyo. Nanamhlanje angakwazi uba andincede kule ngxaki yam. Babukeli niyazwela babukeli kuthiwa mangaba uholwa uNkulunkulu ekuhola uNkulunkulu uba ngumntwana kaNkulunkulu. Sawuthi ke siluvale uhlelo lethu namhlanje siququmbele uhlelo lethu sifonele usisi khona manje sihlisa before sifonele usisi wakho uzizwa njani khona manje? Hey bhuti andazi ndiyoyika nje andazi bhuti nyani buzova njani kuba yayimkhathaze nyani lento ixesha elide nje wayene-stress and ingumuntu ozityela i-treatment ye-depression. Bhuti enye into engandiphathi kakuhle kakhulu ungumZulu sizalwa ngumama oyedwa but otata bohlukene umuntu unotata wakhe mna ndingumXhosa ngoku ndicinga noba uzovela ayithathe ngale ndlela uba ndiyamdelela kuba mna ndingowalapha. Alright. So ke simthinte khona manje othi udala inamba yakhe lapho. Asibonge. Yebo. Hello Sisondu. Yebo unjani? Yes siyaphila Sisondu. Ngiyaphila nami. Yebo kusibhakabhaka ukhuluma naye apha kwivumani film. Yebo. Sinaye usisi wethu lapha oze ngodaba afuna ukulothula kuwena usisi wakho uLisa. Yamazi usisi Lisa? Yebo bhuti ngiyamazi. Yebo khona udaba nje afuna ukuthi wadlulisele kuwena sisi enze bani ukwazi ukuthilena namanzi kodwa uzoliva ngaye sisi. Yebo. Sisi unjani? Ngiyaphila dadewethu. Ndiyaphila. Unjani? Yebo ngiyabonga sisi ukukuzwa. Ugcina nini? Ndikhona sisi khona ingxaki endityayo. Yini dadewethu kodwa bakithi? Ndiye ndakucela sisi ndibhalele apha kwivumani films ndifuna ukuthetha nawe khona into endifuna uyiconfess. Yebo. Njengoba uphunyelwe sisisu ngo-2014 bendifuna ukukuchazela uba yonke laa nto ndiyayazi uba yenzeka kanjani. Hawu Nkosi yami dadewethu. Kwenzakalani sisi? Bendikade ndisebenzela emkhathini umntanakho ndambulala. Kodwa uNkulunkulu wami dadewethu kanti ngihlupheka nje wena dadewethu. Ndiyaxolisa sisi kakhulu ngicela undixolele. Kodwa mntakama Ndiyaxolisa sisi nami ndandingazenzi ndandisebenzele ebumnyameni. Hawu uNkulunkulu wami waze waluphula usuku lwami oluhle kangaka ngihlezi nomyeni wami. Bendingaqondanga sisi nami ndiyaxolisa. Ndandingazenzi. Hayi sisi ngiyabonga nokuze ungitshele ngingazi ukuthi ubani owangenza lento ebuhlungu kangaka ngiba ngitshone lo mntana wami. Nami bendingaqondanga ingxaki ngoku ndiyacawa and izinto zami ndiyabona uba ziblockile phana pha khona le mfihlo. Akuhambi kakuhle. Awu dadewethu njengokusho kwakho ukuthi suyakholwa sisi wami ngiyakuxolela kakhulu uNkulunkulu akusiza ukuthethelele. Ndiyabulela sisi. Inhliziyo yami emhlophe noma kubuhlungu ngoba sengivuka amanxeba. Kodwa uNkulunkulu akusize ngiyakuxolela sisi ngiyakuthethelela kube niseyithina sobabili ubhudo wesithathu. Ndiyabulela mntasekhaya ndibulela kakhulu ngokungazenzisiyo Nkosi. Yebo sisi wami ngiyabonga nokukuzwa kade ngakugcina sengineminyaka sisi wahamba nasekhaya. Ndisoyika lento sisi ndikhululekile ngoyinoba sobonana apha ngePasika. Ngiyabonga sisi wami. uNkulunkulu akuhlenge size sibonane.
Enkosi ke sisi. Awuthwale. Ngiyabonga sisi, enkosi. Ngiyabonga dadewethu. Yho. Sisi wami. Yebo Sipho, yebo bhuti. Ndiyathemba mhlawumbe uziva kahle njengoba nikwazile ba mhlawumbe athi ukubhoboka usisi wakho abhobeke kuwena. Uthi into nibambisane kube ngumndeni nje ngiqhubeka phambili. Hey, siyobambisana bhuti futhi nami omoyeni wami lento bilokhu ngihlupha ukuthi ngahanjelwa umntwana ngingazi ukuthi kanjani, kodwa namuhla uNkulunkulu usebenze emfihlakalweni uyosisiza nje sobuye sihlangane sibumbane sibe nokuthula. Thank you very much. Thank you much sister. Yebo. Yeah, thank you. Ngiyabonga. Thank you. Babukeli niyazivela ukuthi apha kuvumani film sayihlanganisa imindeni noba bekunhlakahla kangakanani emndenini umndeni lo sibahlanganisile bakwazi ukuxolelana for the next session yethu sokwaso sibahlanganise sifake nomkhuleko zikhona inceke zethu esokwaba sihambe nazo siye lapho bahlanganela khona bahlala khona kwazi kube khona umkhuleko omandla kakhulu siyolapha kuvumani film sisilisa sibongile kakhulu ukuba usibhalele ehlelweni lwethu ukwazi ukubhoboka ubhoboke njengoba uwenzile sisi bambalo abengenza kaso njengoba wenzile. Ndibulela kakhulu bhuti, ndibulela nakwivumani films, ndibulela kubalaleli emakhaya wonke umuntu nabantu abaclose nani, ndiyabulela kakhulu ninincedile. Into endiyicelayo ndicela nabanye abantu niqhubeke nibancedise kuba baninzi abantu abanengxaki ezifana nezami emakhaya. Enkosi bhuti. Thank you very much Vumani film. Yeah, siyenzeka.